Chers étudiants, là je vous propose la suite du corrigé toujours du concours national commun CNC 2020, option PSI. Et on va parler de l'application du couplage magnétique que j'ai déjà traité dans la première partie. On va l'appliquer au transformateur. Donc voilà les questions. On considère un noyau torique sous forme d'un tore. Quand il arrive là, il sort de centre haut et de rayon moyen, le rayon moyen grand R, de section droite S. Là aussi, vous allez voir, on va faire beaucoup d'approximations. Ce tore est constitué d'un matériau ferromagnétique. Normalement, un matériau ferromagnétique, c'est un matériau non linéaire, mais dans l'exercice, on va l'assimiler à un milieu linéaire, homogène et isotrope. De perméabilité μR, supposée infinie. Ça veut dire que c'est un matériau dont la réluctance va être nulle. Sur ce tore, on réalise deux enroulements. L'un appelé primaire, voilà le primaire, et l'autre le secondaire. Primaire constitué par N1 spire, donc vous voyez, c'est en fait la bobine qu'on a déjà traitée tout à l'heure. N1 spire. L'autre, c'est le secondaire qui contient N2 spires. On note I1, I2 les courants dans le primaire et dans le secondaire respectivement. Les champs magnétiques sont supposés uniformes. Voilà, vous allez voir, on va le supposer uniforme. Et ceci est valable dans le cas où R carré est très supérieur devant la surface. Ça veut dire que vous avez un tore de rayon. Cette surface-là, elle est très petite par rapport à rayon au carré. Donc ça veut dire dans la région dans laquelle va circuler le champ magnétique, elle est très très réduite. Donc on va supposer que le champ est pratiquement constant dans cette région-là. On suppose que chacune des N1 plus N2 spires est traversée par le même flux, par le même flux phi. Ça veut dire tout simplement, si vous avez un champ magnétique B ici, vous allez avoir le même champ magnétique B qui va traverser les spires du primaire et le même champ qui traverse les spires du secondaire. Bien. Question. Montrez que le flux commun a pour expression la suivante. Phi est égal à mu facteur de N1 fois I1 plus N2 fois I2 sur 2πr fois S, avec bien sûr les hypothèses qu'on a adoptées. Exprimez le flux totaux, Phi1 et Phi2 à travers les deux circuits. Phi1, ça veut dire le flux total à travers le primaire, c'est-à-dire flux propre plus le flux envoyé par le secondaire. Et Phi2, c'est le flux propre du circuit C2 plus le flux envoyé par le primaire. Et en déduire les inductances propres ainsi que le coefficient d'induction mutuelle, vérifiez que dans ce cas, on a un couplage parfait. Rappelez-vous, dans l'exercice 1, de la première partie de cet exercice, nous avons montré que M est inférieur ou égal à racine carrée de L1 fois L2. Dans ce cas, on va voir qu'on a une égalité, avec bien sûr les hypothèses qu'on a adoptées. Exprimer les forces électromotrices induites respectivement dans les deux circuits, donc ça c'est l'induction. Donner le rapport de transformation en tension, et 2 sur 1 en fonction de N1 sur N2. En supposant que la perméabilité est infinie, vous allez voir, bon, je vous donne une indication dans la fin de cette vidéo. En fait, supposer que la perméabilité est infinie, ça suppose tout simplement, ou bien ça veut dire aussi que la réluctance est nulle. En fait, la réluctance d'un circuit magnétique, c'est l'équivalent de la résistance pour le circuit électrique. Déterminer le rapport des intensités. Et enfin, déterminer le rapport de la transformation en puissance, ou bien ce qu'on appelle tout simplement le rendement du transformateur. Vous voyez bien, ça c'est la puissance à la sortie divisée par la puissance à l'entrée. Bien, allons-y donc. Donc, transformateur parfait. Qu'est-ce que ça veut dire un transformateur parfait? Ça veut dire que le noyau ferromagnétique qui est là permet de canaliser les lignes de champ. Ça veut dire il n'y a pas de perte de flux. Le flux qui traverse cette spire, c'est exactement le même partout dans le noyau ferromagnétique. Les spires sont parcourues par le même flux. Donc, on suppose que le ferro est linéaire, homogène, isotrope et de perméabilité infinie. Question 1. Montrer que phi est égal à est donné par ça. D'accord? Donc, on est en présence d'un milieu magnétique. Donc, vous avez le tore. Et là, en présence, vous avez le milieu magnétique, il est là. Vous avez un cercle. Le tore est parcouru, le primaire est parcouru par un courant I1. Donc, ce courant va créer un champ magnétique à travers le ferromagnétique.
Ce champ magnétique va aimanter le matériau, vous allez avoir des courants d'aimantation. Et chaque fois que vous avez un mélange de courants libres et de courants d'aimantation, le plus simple, c'est de calculer d'abord le champ magnétique H. Pourquoi? Parce que tout simplement, la circulation de H ne dépend que des courants libres. Donc, je vais calculer H comme si le tore était vide. C'est exactement la même. Donc, je peux appliquer le théorème d'Ampère. Donc, voilà mon tore. Voilà mon contour gamma. On nous dit, bien sûr, si la symétrie, vous avez tout plan perpendiculaire au tore est un plan de symétrie. Est un plan de symétrie à condition dont... non, là, c'est pas tout à fait un plan de symétrie parce que on n'a pas le même nombre de spires. Mais on nous dit, pour simplifier, on nous dit que le champ est constant. Dans l'hypothèse de l'exercice, on nous dit que H est constant sur le contour gamma. Donc, si H est constant, la circulation de H d de L va être H fois 2πr. D'accord? Donc, voilà, parce que là, c'est un plan de... Donc, celui-là, donc ça, c'est un plan de symétrie. Donc, le champ va être perpendiculaire à ce plan, va être suivant Oθ. Donc, cette circulation va être H fois 2πr. On nous dit que le champ est constant. Donc, si je le calcule sur ce contour de rayon moyen R, il va avoir la même valeur partout ici. Ça, c'est l'hypothèse de l'exercice qui nous le dit. Combien de courants traverse ce gamma? Si j'oriente mon contour gamma dans ce sens, ici, les courants seront comptés positivement, N1 et N2, parce qu'avec cette orientation, la normale est suivant Z. Donc, je vais avoir tout simplement H fois 2πr, 2π grand R, est égal à la somme du courant ici, qui est égale à N1 fois I1, plus la somme du courant ici, c'est N2 fois I2. Voilà, voilà le calcul de H. Donc là, vous voyez que pour le calcul de H, c'est comme s'il n'y a pas de milieu ferromagnétique, parce que lui ne dépend que du courant I1 et du courant I2. Donc, c'est comme si vous avez un tore dans le vide, parcouru par N1I1 et par N2I2, symétrie, puis on utilise la circulation du champ, et puisqu'on nous dit que le champ est constant, il suppose constant, parce que par invariance, on a uniquement... on n'a pas d'invariance ici, hein, donc là, pour simplifier, on nous dit que H est constant, pour simplifier le calcul. Donc voilà l'expression de H. Maintenant, une fois qu'on connaît H, puisque là aussi on nous donne une hypothèse encore de plus, on nous dit que le milieu ferromagnétique est linéaire, homogène et isotrope, ça veut dire B va être égal à mu fois H. Donc je peux déduire tout de suite le champ magnétique B est égal à mu fois H, c'est mu N1 fois I1 plus N2 fois I2 sur 2πr. Donc le flux de B à travers une spire, ça sera B fois la surface d'une spire. Donc ça sera mu fois S et c'est la réponse qu'on nous demande de trouver. Voilà le flux à travers une spire. Et on suppose que ce flux il est le même partout dans le... Toujours, ça c'est le flux à travers une seule spire. Hein. Et on nous dit que ce flux il reste constant à travers toutes les spires. Maintenant, quel est le flux total dans le circuit 1? Donc, si je veux calculer le flux total dans le circuit 1, ce sera le flux propre plus le flux envoyé par le secondaire à travers le primaire. Bon, le flux propre du primaire, c'est l'intégrale de B1 fois D2S1. Le flux envoyé par le secondaire à travers le primaire, c'est l'intégrale du champ créé par le secondaire à travers la surface du primaire. Comme les champs sont constants, là aussi les calculs sont simples. Ce sera tout simplement B1 fois multiplié par la somme de toutes les surfaces du primaire qui sont N1 fois S. Et ici, ça sera B2 fois la même chose. Toujours, je calcule le flux à travers toujours le primaire. Ça sera toujours N1 fois S. Hein? N1, N1. Bien, je remplace B1 par sa valeur. Voilà l'expression de B1. Voilà l'expression de B2. Et je trouve un coefficient L1 fois I1 plus un coefficient fois I2. Ce coefficient n'est autre que le coefficient d'auto-induction du primaire et M, c'est l'induction mutuelle. Maintenant, on me dit que vérifier que le coefficient de couplage est égal à 1, avec toutes les hypothèses qu'on a dit, bien sûr, puisqu'il n'y a pas de perte de flux. On a supposé que le flux qui traverse le primaire est le même que le flux qui traverse le secondaire. Donc, vous avez un couplage parfait entre le primaire et le secondaire. Donc, on doit trouver le coefficient de couplage est égal à 1. Bon, il suffit de remplacer m au carré par sa valeur. Bien sûr, L1 est égal à ça. L2, c'est exactement la même chose. Je remplace N1 par N2, tout simplement. Et ce rapport est bien égal à 1. Donc, je trouve bien coefficient de couplage égal à 1.
Quelle est la force électromotrice induite dans les deux circuits? Bien sûr, si le circuit est parcouru par un courant variable, d'après la loi de Faraday, la force électromotrice induite, c'est moins d de phi1 sur d de t. Le flux à travers le primaire, c'est N1 fois le flux à travers une seule spire, qui est phi. Donc E1, c'est moins N1 d de phi sur d de t. La même chose, E2, c'est moins N2 d de phi sur d de t. Je rappelle, phi, c'est l'expression qu'on a trouvée ici. C'est le flux à travers une seule spire. Et qui est le même pour le primaire, le même pour le secondaire. Donc le flux total ici, ça sera N1 fois phi à travers le primaire et à travers le secondaire, ça sera phi2 est égal à N2 fois phi. Donc voilà E1, force électromotrice induite dans le primaire, force électromotrice induite dans le secondaire. Maintenant, on va déduire les propriétés d'un transformateur, c'est-à-dire le rapport en tension et en intensité. Donc on nous dit de calculer le rapport M égale à I2 sur I1. D'accord? Là aussi, on travaille dans l'hypothèse, normalement, d'un transformateur réel. Vous avez cette tension I1, ça sera E1 moins R1 fois I, avec R, c'est la résistance du primaire. Mais comme on suppose qu'on a un condensateur, un transformateur parfait, il n'y a pas de perte, donc I1 égale à E1. Et la même chose, I2 est égal à E2. Donc le rapport I2 sur I1 va être E2 sur E1. Or, E2 sur E1, vous voyez bien si vous faites ce rapport, le d de phi sur d de t va se simplifier et vous allez trouver tout simplement N2 sur N1. Donc ça, c'est l'application du transformateur. Donc suivant le rapport N2 sur N1, le transformateur peut jouer le rôle soit d'élévateur, soit d'abaisseur de tension. Maintenant, en intensité, on nous dit là aussi, toujours, je vais utiliser la propriété du fait que la perméabilité relative tend vers l'infini. Je sais que B est égal à mu fois H. Mu, c'est mu0 fois mu R fois H. Donc, si mu R tend vers l'infini, pour avoir un champ magnétique fini, obligatoirement, H doit tendre vers 0. Et qui dit H tend vers 0? H, bien sûr, on a montré que H, c'est mu facteur de N1 fois I1 plus N2 fois I2 sur 2πr. Donc, H égale à 0, ça veut dire tout simplement, il faut que N1 fois I1 plus N2 fois I2 soit égal à 0. Et donc, je déduis le rapport en intensité qui est moins N1 sur N2. Enfin, dernière question, on me dit le rapport de transformation en puissance, ou bien ce qu'on appelle tout simplement le rendement du transformateur. Donc vous voyez ça, c'est la puissance de sortie sur la puissance de l'entrée. Eh bien, il suffit de remplacer I2 sur I1, donc et I2 sur I1, c'est moins N1 sur N2. Celui-là, c'est N2 sur N1, donc on valeur absolue, c'est égal à 1. D'accord? Donc on a un rendement parfait, ça veut dire qu'il n'y a pas de perte. Qui dit rendement parfait, ça veut dire tout simplement aucune perte dans le transformateur. Vous savez que dans un transformateur, vous avez plusieurs pertes. D'abord les pertes par effet Joule, parce que chaque circuit possède une résistance. Et vous avez aussi les pertes par hystérésis. Donc les pertes, et on a au moins de deux types, effet Joule et hystérésis. Un transformateur, pendant chaque cycle, l'aimantation en fonction du champ, ou bien en fonction du courant, comme vous voulez, en fonction de H, va décrire un cycle d'hystérésis. Voilà ce qu'on appelle un cycle d'hystérésis. Et l'énergie perdue par hystérésis, elle est proportionnelle à la surface du cycle. Et pendant chaque période, vous allez avoir des pertes par hystérésis et par effet Joule. Donc le rendement d'un transformateur réel n'est jamais égal à 1. Mais avec toutes les hypothèses qu'on vous a données dans l'énoncé, on vous dirige de façon à trouver un rendement égal à 1. Donc voilà pour cette partie. Je rappelle juste, je vais ajouter un petit complément. Je vais introduire la notion de la réluctance, qui est l'équivalent de la résistance pour le circuit électrique. Si vous prenez un circuit magnétique entre A et B, parcouru par un champ magnétique H, on peut définir la différence de potentiel magnétique VA moins VB par analogie avec l'électrostatique, qui est la circulation de ED de L. Ce sera la circulation de HD de L. Je remplace H par B sur mu, et donc ce sera B fois D de L sur mu. Si vous avez un circuit qui est le flux et le constant à travers toutes les spires, vous avez le flux est égal à B fois S. Je remplace donc B par le flux sur S. Voilà, le flux divisé par S. Si le flux est constant, je sors le flux mu fois S, ça sera l'intégrale D de L, et ça sera le flux LAB fois mu S. Et vous voyez que je retrouve VA moins VB, c'est la réluctance fois le flux. Donc l'équivalent du courant pour
électrostatique, il est joué par le flux pour le milieu magnétique. L'équivalent de la résistance, il est joué par la réluctance. Et par définition, la réluctance d'un circuit, c'est la longueur divisée par mu fois S. Et cette réluctance vérifie les mêmes relations que le loi d'association des résistances, c'est-à-dire deux circuits magnétiques, en série, c'est la somme des réluctances et ainsi de suite. Et vous voyez bien que si mu R tend vers l'infini, ça signifie tout simplement une réluctance qui tend vers zéro. Autrement dit, en équivalent de l'électrostatique, pas de perte par effet Joule, donc là aussi, c'est équivalent, pas de perte lorsque la perméabilité tend vers l'infini. Donc voilà pour la suite de se corriger, du moins sur la partie qui concerne ces couplages magnétiques. C'est une partie qui intéresse aussi bien les étudiants de cycle prépa et aussi les étudiants qui font le cours de l'électromagnétisme. Voilà, bon courage, bonne continuation et à très bientôt.